علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat fardu subuh dan jamaah majelis ta'lim Masjid Meninjau Assalam rahimakumullah wa rahimanillahi ta'ala. Semoga kita senantiasa mendapatkan rahmat dan ampunan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Diampuninya dosa kita lahir batin seumur hidup. Demikian juga dosa anak, cucu, suami, istri kita, keluarga kita berataan. Selamat dunia, selamat dan selamat di akhirat. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan para tabi'in ila yaumiddin. Dan kita berniat i'tikaf di masjid. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid ma dumtu fi lillahi ta'ala. Aku niat i'tikaf di dalam masjid ini selama aku di dalamnya karena Allah Ta'ala, atau aku niat i'tikaf karena Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah, Guru Zaini malam tadi dari Pak Peri kada nyaman awaknya. Nah, jadi menggantikan lagi. Qala al-muallif rahimakumullah wa nafa'ani, qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi ulumihi fid darain amin. Zikrut tabarruk, masalah tabarruk. Dalilut tabarruk, dalil tentang tabarruk, mengambil berkah, mengambil berkat. Dalilnya mulai Nabi sampai imam sampai ulama besar. Jadi tabarruk ini, barokah ini artinya sudah baik ditambahi lagi baik. Ziyadatul khair ilal khair, sudah baik ditambahi baik, mengambil berkah. Nah, jadi tidak sampai apa yang dituduhkan orang kadang-kadang syirik, kadang-kadang macam-macam. Nah, yang pertama matat akbaru banatin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ya Zainab zaujatu Abil As bin Rabi'. Meninggal anak Nabi yang paling tua bebinian, yaitu Zainab istrinya Abil As bin Rabi'. Jadi anak Nabi yang paling tua itu yang bebinian yaitu Zainab. Dari yang bebiniannya Zainab 4 bebinian, 3 laki-laki. Kan anak Nabi 4 perempuan, 3 laki-laki. Zainab yang paling tua meninggal anak sidin ini. Wa qad ja'ala alaihi sallallahu thawbahu ba'da ghusli wa qabla takfiniha. Lalu Nabi menjadikan baju sidin seorang sesudah dimandikan itu dipasangkan, disuruh sidin memasangkan ke Zainab tadi anak sidin. Ini bajuku, nah tuntung memandiakan orang, nah ini tolong pasangkan baju aku ini di anakku ini. Sesudah memandikan dan sebelum mengapaninya. Jadi baju itu berarti dipakai dahulu, hanya kapan dipasangkan situ. Supaya apa? Ujar Nabi, liyana laha barakatu asarihi. Nah, Nabi menyuruh itu supaya Zainab tadi mendapatkan berkah bekas pakaian tadi, bekas pakaian Nabi itu. Nah, itu dalil orang biasa
kalau bahari, kalau mana, makasih banyak. Kalau orang manakib Syekh Saman Bahari, manakib Syekh Saman Bahari itu bubanya membawa kain putih, kain gasan beniat, gasan apa beniat, kain kaci tadi diandaknya di baju, katakan di bawahnya kayak itu aja. Hadir di majelis abah guru sekumpul Bahari, hanya pakai mandi, mambil barakah, artinya bekas hawa para wali disebut. Kadang-kadang orang kalau bubuhan India ke Pakistan, kadang-kadang baju ihramnya itu dibasahinya dengan dengan banyu zam-zam, itu kan yang dipakainya meninggal. Nah kita rancak mana kan mandi orang mati itu di pakai baju pakai kain ihram, mambil berkah Mekah, mambil berkah, di mana Nabi pernah di situ. Syirik lah itu, mambil berkah nih Nabi mandakakan. Ada lagi yang lebih ekstrim ini tapi terjadi. Itu satu. Kanat Fatimatu bintu Asad Ummu Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhuma, adalah Fatimah bin Asad, mamanya Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhuma. Jadi Fatimah binti Asad, mamanya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Jadi Sayyidina Ali ini bersepupu dengan Nabi kita dan menikahi kemanakan, yaitu Fatimah. Nah bininya Sayyidina Ali itu Fatimah juga, kalau ngarannya anak Rasulullah. Mamanya Sayyidina Ali, istrinya daripada Abi Thalib itu Fatimah juga ngarannya. Jadi mama Fatimah, bini Fatimah. Ada ulun kan mintuha Zainab, anak ulun ada juga ngarannya Zainab. Jadi mintuha Zainab, anak ulun Zainab ada juga. Jadi sama ngarannya itu, bukan napa-napa Bang. Waktu mengarina itu ulun waktu itu dengan Habib Ali Al-Qadri, di waktu dengan Allah yarham Pak Fuad di Puncak Dieng Malang, mendengar bini jar anak lahir sudah jar, waktu masih di gang situ anak lahir. Pas lawan Habib Ali, ujar ulun, siapa ngarannya yang bagus dibelah dari ahlil bait. Ulun sudah mencanangkan Zainab, kan anak ulun bari ngarane Zainab. Ujar Habib Ali, bagaimana kalau Zainab? Nah mantap di hati ulun sudah Zainab. Sama bulik ulun ke rumah, ana jar ulun sudah bulik dari Malang, mintuha ada. Siapa nama anaknya? Ujar ulun Zainab, namanya Zainab. Rencana, oh itu nama saya kan, sama ngaranku jar. Siapa artinya kenapa sama ngarannya? Ulun bagus saja sama Marami jar ulun, bagus saja sama Marami. Padahal ulun kada tahu ngaran mintuha Zainab, sakana nyar tahu waktu itu berawasnya bisi mintuha. Kada pernah betakon. Ketulahan juga anak mah aneh Zainab ngaran mintuha, bagus juga ngaran. Nah, Fatimah binti bin Asad, mamanya Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu ini bimanzilatil ummi minan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sama rasanya nang kaya mama Nabi seorang. Karena apa? Li'annaha rabbathu, karena
Fatimah binti Asad mamanya Sayyidina Ali ini pernah memelihara Nabi kita. Kenapa? Sidin bininya Abu Thalib. Abu Thalib ini kan yang memelihara, yang terdengar di sejarah kan memang Sayyidina Ali yang habis-habisan memelihara yatimnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bininya Sayyidina Ali kan Fatimah binti Asad, dan kayak mama Nabi seorang Fatimah binti Asad ini mama Sidin seorang, kayak mama Sidin seorang. Waktu Sidin yatim umur berapa? Umur 8 tahun kah? Berapa? Umur 2 tahun ya kalau? Dulu Abdul Muthalib dulu hanyar Abu Thalib umur 8 tahun berarti. Walamma matat, manakala meninggal Fatimah mama angkatnya Nabi nih, kafanaha, Nabi memberi kafan sallallahu alaihi wasallam biqamisihi, dengan gamisnya. Gamis Nabi boleh, berarti kan ini dalil babinian boleh memakai gamis itu kan, gamisnya seorang yang putih. Kayak apa cara memakai jenazah dengan gamis? Tatak di higanya nih, di sampingnya nih, potong semuanya sampai ke bawah, dibuka, masukkan. Sebab mau dipasangkan nangka itu nangka apa? Masang di diri akan benar mayat. Jadi ditatak anunya itu bajunya. Nah dipakaiakan baju tadi, baju Nabi tapi pakaiakan Sidin Rasulullah kalau itu. Wattaja'a fi qabriha wa alhadaha biyadihi syarifah, dan Nabi sempat berabah di kuburnya, dan Nabi menggali liang lahat dengan tangannya yang mulia. Jadi menggamisi gamis Nabi, bayangkan luar biasa. Pian lihat aja ya, ini kan orang melihat bekas janggut, bekas darah bekam Nabi, bekas macam-macam telapak batis Nabi. Itu kan bekas telapak tanah diambil dibakasi kalau telapaknya kelihatan kayak itulah kadanya itu bekas telapak. Kalau batis Nabi yang sebenarnya indah benar, luar biasa. Mana ada orang segantang Nabi, kada ada di dunia ini melawan segantang Nabi itu. Lalu menggali liang lahat dengan tangannya yang mulia. Walamma sawwa 'alaiha turaba su'ila an zalika, manakala kuburan tadi sudah ditimbun dan diratakan, lalu sahabat ada orang yang bertakun tentang itu kepada Nabi. Hikmahnya dipakai baju gamis tadi dengan pian menggali sorang, pian pulang guring di dalam kuburan tadi, berabah di kuburan. Kenapa itu ya Rasulullah? Nah, Nabi menjawab, albastuha lital bisa min siyabil jannah. Aku memberi baju ini sebelum dikapani nih, diandaki beri baju supaya Fatimah binti Asad ini, mama angkatku ini, mudah-mudahan supaya inya diberi pakaian daripada pakaian surga. Wattaja'tu fi qabriha, dan aku berabah di kuburannya ini, li ukhaffifa anha total qabri, supaya meringankan himpitan kubur itu nah. Artinya mudah-mudahan kada dihimpit kubur berkat berabah di situ. Nabi kada sombong. Sidin tahu kan bahwa Sidin itu Rasul. Sidin tahu bahwa Sidin parak benar dengan Allah Ta'ala. Sidin tahu bahwa apapun yang Sidin minta kepada Allah pasti kabul. Sidin tahu siapa aja yang memegang awak Sidin pasti masuk surga. Sidin tahu siapa aja yang mencintai Sidin aman.
Apalagi sidin sendiri yang turun tangan mencontohkan nih mengambil barokah itu tadi. Nah lalu innaha ujar Nabi. Jadi tadi aku berbaring kubur itu supaya memudahkan himpitan tanah tadi. Karena sesungguhnya innaha kanat ahsana khalqillah sun'an ilayya ba'da Abi Thalib. Karena sesungguhnya Fatimah ini mama angkatku ini itu adalah orang orang yang paling baik lawan aku sesudah Abu Thalib. Sidin ini paling baik lawan aku, keganangan kebaikan ni Sidin. Itu Nabi mengajarkan mengingati kebaikan mama angkat tuh, apalagi kuitan muhaai. Kuitan mau ongkosi bisi mulai paksai ulun sudah 4 terbayang-bayang manusia ya Allah, mudahan anu aja mulai belum beisi anak kalau sekolah sudahnya lah. Nah, ini mulai tuntung sekolah sampai bisi anak belum ada gawian tuh, bisi anak sekong belum dapat gawian sampai 2 sampai 3. Yang ketiga, anak ketiga mulai sudah usahanya maju, mulai sudah bisa duit beratus juta, mulai sudah bermiliar bisa duit. Siapa yang mau ongkosi tadi? Yang mau modali mintuha mau modali. Kawin pulang dinikahkan, dicariakan nih orang yang cocok nih dengan dengan anak tadi dicariakan. Yang bini ini dicari karena mintuha kasihan orang kada bisi apa-apa. Dikawinkan dengan anak, kawinakan imbahnya jadi sugih, mintuha kan menurun karena usahanya menurun tuh usahanya. Sugih si anak tadi, bini tadi tuh mintuha berniat itu supaya inya kasihan terangkat kada ada yang manu dikawinakan anak dengan itu. Setelah sugih ia mintuha kada minta duit, bawa hutang tuh ya kada dihutanginya, bungol benar ya. Itu tambuk ngarannya. Gara-gara siapa? Gara-gara bini ini, bininya padahal mintuha tuh menolongi baniat, ya kada tahu di anu mintuha ini untung mintuhanya ini untung orang yang kada nangka ini. Untung kan bukan ini, inya biasa baik dengan orang. Kayak itu kah akhlak yang dia akan makanya jangan pelit karena dunia. Nah tuh kegilaan orang kayak itu. Kasiannya kuitan kalah gara-gara bini bungol. Nah, tuh paksa disambati bungol supaya sadar. Maksud ulun tuh kita aja juga yang mbak anu nih bakai sana ini nih supaya sadar kasiannya mintuha. Untung wali mintuhanya, untung wali. Coba lihat Nabi kayak apa perlakuan si anu nih dengan mama angkat nih. Ini orang yang paling baik dari makhluk Allah Ta'ala nih dikumpulkan, berarti yang paling baik lawan aku Fatimah ini sesudah Abi Thalib. Wabakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu sini nangis mengganang kebaikan Fatimah ini. Ini jauh-jauh menangis. Berhutang aja tuh kayak kada dihutangi, apalagi memberi. An Itzban bin Malik As-Salimi qala. Nah ini dari Itzban bin Malik As-Salimi qala berkata, kuntu ummu qaumi Bani Salim. Aku bahari menjadi imam mengimami kaumku Bani Salim. Wa kana idza ja'atis suyulu syaqqa alayya an ajtaza wadiyan baini wa bainal masjid. Dan adalah apabila banjir datang, berat atasku melewati lembah wadi antara rumahku dengan masjid.
antara rumahku dengan masjid. Fa ataitun Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu aku datang ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqultu ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inni yashukku alayya an ajtazahu. Ya Rasulullah, ulun ini kadang-kadang kalau banjir datang kada kawa ke masjid karena ada lembah, ada jurang antara masjid dengan rumahnya dianui dengan lembah. Kalau gunung ada di bawah ya, kalau di situ masjid ada lembah. Nah kayak maninjau dengan jalanan ada lembah diulah bubuhannya, lembah parit situ, paritnya lebar, besempit, peng tempeleng kena. Orang membangun itu kalau lebar tuh dilebari ya, jangan ditambahi sempit, pintar banar. Mudah-mudahan tambah baik. Semennya kalau menyemen, habisakan dulu banyunya, hanya turunakan semennya. Kesiannya masyarakat didalami sedikit. Karena itu aja terus digawe supaya banyak gawian bujur juga. Ini mah ingatakan benar ya bubuhannya. Mengatakan kasihan masyarakat haur itu aja terus digawinya. Banyak kayak kalau gawian yang lain tuh. Jadi sekali gawe aja didalami, dilebari, jangan ditambahi sempit. Bari muar banar. Kasihan orang rumah orang kena tabongkar, bulikakan tuh baik-baik kena masjid itu. Nah, itu jalannya itu pakai loh. Itu pakai apa itu besi apa ngarannya. Nah, itu pakai besi itu semennya jangan disemen aja karena lewat runtuh apa segala jamaah dibulikakan masjid, ganti catnya yang itu. Ya asal bangun-bangun aja itu mah rusak ngarannya. Ngati itulah pemborong, jangan pelit. Mengingati juga pemborong kalau maulah jalan menyambung semennya itu dengan aspal dipotong dulu aspalnya jadi semennya merata, jadi naik tuh kada jangan asal bikin aja orang di situ lagi terjebak, kadang-kadang orang terbalik. Diingati itu jangan mencari duit aja, membahayakan masyarakat. Siapa pang lagi yang bapandir? Kita ya bapandir tampulu ada ya kalau pang anak kena diingatakan anak kalau jadi pemborong jangan asal dapat untung aja. Diingatakan. Nah ini jadi tadi Isban bin Malik itu kalau hendak ke masjid melalui jurang itu kadang-kadang ditakutakan kalau pas paharatan bisa kalau hujan itu banjir tiba-tiba datang. Nah itu kadang-kadang kayak itu banjir bandang mintu aja. Nah lalu sidin fa in ra'aita anta tiyani wa tusalliya fi baiti makanan attakhidhu musalla. Bagaimana ya Rasulullah menurut pendapat pian ya, bagaimana menurut pendapat pian supaya ulun undang pian datang ke rumah ulun dan pian sembahyang di rumah ulun ya, di rumah ulun di tempat yang biasa ulun jadikan tempat sembahyang. Artinya mengambil berkat Nabi nih. Isban bin Malik memohon Nabi datang ke rumah Sidin supaya sembahyang di tempat yang biasa Isban bin Malik sembahyang supaya mengambil berkahnya Nabi. Qala, Nabi menjawab, af'alu. Oke, ujar Nabi. Ayo, kena aku datang ke rumah Ikam. Faja'ani al-ghada fahtabastuhu ala khazirah. Datang
Datanglah isuknya Nabi dan sengaja aku menahan agak lawas Nabi di rumah. Dengan apa menahan? Lalu diulahkan makanan jazirah ngarannya, semacam bubur. Dibari Nabi supaya belawas di rumah itu, ambil barakah lagi. Nabi datang ke rumah, jangan karena orang sugih, bubuhan wali datang, bubuhan ulama datang, ini datang minta duit aja jar. Nah itu orang bersyukur kita dapat barakahnya. Kecuali ulama itu minta duit terus. Anak ke Jawa bapadah, anak bapak kanintan bapadah, hendak buat tasmiyah bapadah, nak berulang tahun anak bapadah, macam-macam bapadah terus dengan ada apa itu bapadah di situ. Paling minta duit seorang juga salah. Maka ajaran kita jangan menanai. Ya kalau orang memberi kita ambil, tapi kalau minta jangan. Nah, yang sugihnya juga jangan hendak pelit benar juga, yaitu orang datang di rumahnya sangkanya maka nangkaya mun yang datang ke rumahnya tuh nangkaya malakal maut, dianggapnya takutan banarnya habis duitnya. Enggak aku bisa dibari, orang kada minta, orang basilaturahim mengambil barakah. Nah ini mengambil barakah. Falamma dakhala, manakala Nabi datang masuk rumahnya ya, lam yajlis, kada duduk dulu Nabi, langsung hatta qala, sehingga sidin bersabda, aina tuhibbu an tusalliya fi baitik, di mana biasanya di rumah ikam nih yang ikam ketujuh sembahyang, mana wadahnya yang biasa ikam sembahyang tuh di mana? Lalu ujar Itsban bin Malik, asyartu ilal maudhi'il ladzi usalli fihi, lalu aku menunjukkan ke Nabi, nah di situ ya Rasulullah wadah ulun sembahyang. Langsung fasalla fi raqataini, lalu Nabi sembahyang di situ 2 rakaat. Hanyar makan bubur tadi, balawas sedikit balawasnya. Nah kayak itu tuh. Makanya yang bagi idza jaa waliyun minal auliya, maka sepatutnya apabila datang wali daripada para aulia ila baitik, ke rumah hikam, antatluba minhu liyusalliya fi makanin min baitika litaja'alahu musallan tabarrukan bihi, supaya minta lawan wali pian mohon sembahyang situ, atau kalau pian hendak sembahyang ini wadahnya dianuakan, disediakan sajadah yang bagus, hanyar di minyak harumi sajadah tadi baharum-harum, diandaki di bawah sajadah tadi duit 100 juta atau dihiganya sudah tuntung atau diunjuk sidin 100 juta tuntung itu kada apa jolo dibanding barakahnya itu duit surang miliar 20 miliar. Masa mau undang para ulama, orang-orang soleh diundang makan kada bari duit sama sekali, kada mata duitan, kada malah jari orang sugih supaya paham. Inya kada paham pada ya, inya kada paham, kada memintai, kada malah jari ikam supaya paham. Kalau ada duit, amun kada ada duit, kada apa-apa, wali na itu yang bari ikam duit. Amun ikam kada ada bisi apa-apa, pahamlah orang sugih, kada dimintai duit, kada bepaham. Maksudnya yang bisi duit beratus miliar, ulun ulangilah, yang bisi duit beratus miliar nih, minta barakah, guru-guru diundangi banyak, sekalinya bulik kada dibarinya guru-guru tadi kan. Inya juga kalau kasihan bisi duit kada ada berarti apa-apa untuk akhirat, mengambil berkah kada inya kada paham, kasihan inya belum tahu lagi, bukan pelit orangnya, inya belum tahu, buktinya kada pelit, mau aja membawa orang makanan ke rumahnya. Masalah ma'anu jasa orang, ingat pesan Habib Ali, ingat pesan Habib Mustafa, kita sekali aja makan di wadah orang, membawa makan, ingati kebaikannya seumur hidup. Tetap ulama itu paham baik, cuma dihargai ulama tadi. Jangan kiau makan aja, bari duit supaya apalagi para habaib datang,
unjuki banyaki memberi duit. Nangka itu caranya. Kalau duit banyak, lain duit ente mau undang orang makan, duitnya 4-5 juta aja gasan cukup makan, nah itu kelain. Bedanya amun ente beratus miliar bisi duit, di wadah sepatu aja 4-5 juta bandakan ya, tergapit-gapit di bawah tilam di mana-mana, banyak benar duit sidin. Iya, pelitnya setengah mati. Ini nah disuruh minta supaya musola itu ya dijadikan kena musola di mana wali tadi sembahyang mengambil barakah sidin. Qala Anas, berkata Sayyidina Anas, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal halaqu yahliquhu. Aku bahari pernah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam tukang cukur waktu itu mencukur Nabi. Tukang cukur mencukur Nabi. Wa atafa bi ashabuhu. Itu Nabi kalau bercukur sahabat sidin berkeliling beratan mengelilingi Nabi, sahabat Nabi. Fama yuridu an taqa sya'ratun illa fi yadi rajulin. Fama yuriduna an taqa sya'ratun illa fi yadi rajulin. Tidaklah rambut tadi gugur ya, tidaklah rambut itu gugur kecuali sahabat tadi berabutan. Jadi kadada rambut Nabi itu yang gugur ke lantai, maksudnya berat, tapi masa selembar aja kadada, maksudnya hampir semuanya tuh ada 1-2 lembar kan tahambur. Maksudnya itu rambut Nabi itu hampir berataan kada gugur ke lantai karena sahabat tadi berkeliling berabutan ma'anu rambut Nabi itu. Supaya apa? Supaya mengambil barakah daripada rambut itu. Ingatilah ini Nabi nih, Nabi kada melarang tuh. Amun Nabi pada syirik dilarang Nabi itu. Batuhan di rambut Nabi itu kada mengambil barakah orang yang paling soleh Rasulullah SAW, mengambil barakah rambut. Kisah bahari ada orang berdua beding sanak. Orang berdua beding sanak ini waktu itu orang berdua beding sanak ini meninggal abah ya. Lalu berisi peninggalan abah dengan selembar rambut Nabi. Nah, berdua beding. Lalu harta tadi dibagi ya. Awan ning sanak si ading nih dengan si kakak bagi dua harta tadi. Ada rambut Nabi selembar. Nang kayak apa ini? Anu kak jar rambut ini. Ujar kakaknya karena ini kita anu berbagi harta, kita bagi dua ya rambut Nabi ini kita potong. Kita potong rambut Nabi ini bagi dua kita. Ujar adingnya, kada purun aku. Sangat terhormat rambut Nabi ini kan karena peninggalan satu-satunya sudah. Kalau di zaman Nabi kan dipotong untuk memperindah ya kalau ta. Nah ini kayak apa ini? Kada jar jadinya kada mau ulun dipotong. Kalau kayak itu jar kakaknya, ika memang ambil rambutnya selembar berataan, harta kada jadi dibagi dua. Aku mengambil hartanya semuaan, ika mengambil rambutnya. Memang dari awal kakaknya itu kada tahu di barakah. Buktinya rambutnya aja ini yang hendak memotong. Ujar adingnya, oke ulun milih rambut ini daripada harta. Pian mengambil semua hartanya, ayo ulun barikan sudah, dibagi secara Islam, hartanya bagi dua, rambutnya sudah dibagi secara Islam tapi kada dipotong, bagi dua, cuma sudah. Nah, jadi pian memberi ulun rambutnya, ya kalau tah ulun ambil rambutnya, ulun memberi pian harta setengah daripada harta. Jadi pian mengambil beratan rambutnya, beratan hartanya ulun rambutnya. Selang beberapa waktu kemudian harta kakak itu habis berataan. Adingnya tambah sugih. Sampai
tambah sugih. Falamma kana ba'yam malul kabiri wa kasura malus sogiri anu bebanyak hartanya yang adingnya. Fa'asya ayyaman, lalu hidup inya beberapa waktu. Watufiya, meninggallah si ading tadi. Sudah kakaknya jadi miskin, inya jadi sugih, lawas meninggal juga kalau tuh. Nah ini orang soleh kan meninggal, apalagi orang kada soleh meninggal si ading tadi yang berisi rambut Nabi tadi, yang mengambil barakah rambut Nabi tadi. Fara'ahu ba'dus solihina fin naum, lalu sebagian orang soleh melihat si ading tadi di dalam tidur. Wa ra'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, bertemu juga bermimpi Nabi di dalam tidur itu. Qul linnas anu orang soleh nih, anu ikam padahkan lawan orang beratan mangkanat lahu ilallah ta'ala hajah, siapa yang hendak bahajat lawan Allah ta'ala, fal ya'ti qabra fulan hada, datangi kuburnya si ini nah yang berisi rambut Nabi tadi, datangi kuburannya. Wa yas'alillah qada hajatih, nah minta kena amun ke kuburannya itu di situ berdoa di kuburannya, minta kabulkan hajat di kuburan orang itu, kada menyembah kuburan pintarai. Khutbah di masjid, coba ada ulun di hadapan khutbah itu ulun suruh turun ikam. Dilarangnya orang berziarah ke makam para aulia, hanya naik khutbah. Jangan lagi disuruh khutbah yang nangka kayak itu, orang yang kada tapi pintar kayak itu. Itu ikam masjid Ahlussunnah, dipilih-pilih orangnya. Juga tukang khutbah itu jangan asal unjuk. Kalau ada yang hendak minta, dilihat-lihat orangnya. Kalau pina orang spesial bercari duit aja di khutbah tadi, spesial datang ke masjid sana, masjid sini hendak mau khutbah, kada banyak untuk dakwah, kada dijadikan mata pencaharian, mintu aja sudah. Jangan mau panitia masjid manu orang sembarangan. Kenapa jangan mau? Kasihan jamaah yang datang, ya Allah, bebarangan. Apalagi rukun khutbah kada tahu, membaca Quran kada tapi pintar, dijadikan khatib. Sebab ulun pernah jadi seksi ibadah sekali, kada lagi di masjid. Ada yang menyarankan si anu ini, belum pernah tahu kita. Bagus jarnya, aja kita ayo kalau bagus. Pernah sekolah di sini jar. Ayo sudah khutbah sudah. Ayo jurun kenapa ya kayak ini baca anu jadi imam. Waktu itu rasanya ulun sembahyang zuhur imbahnya jadi imam. Mak jurun kalau ayat kan kada jadi masalah. Tasalah artinya kada batal sembahyangnya, jadi masalah pang cuma kada batal. Cuma membaca sabbihis tadi amun 1-2 tasalah, itu tasalah ada ini banyak benar, hampir di setiap ayat itu salah baca, panjang dendep akan hurufnya tapi huruf-huruf bacaannya. Itulah yang ditunjuk jadi jadi khatib dan imam. Jangan lagi ulun bakasa guru Ja'far Sabran, Pak Hasim tuh memilih. Nah itu Pak Hasim Bahari tuntung dipilih sidin hatib yang cagaran hatib nih, hanya dikomunikasikan dengan guru Ja'far. Ini nah orang yang mana-mana guru ditandai guru Ja'far ini iya, ini kada, ini kada, ini kada, ini iya, sudah bawa. Rupanya penasaran sidin, kenapa yang ditandai sidin kada-kada dicari di detis sidin orang. Oh iya waya main sidin keluar berselor handap, sahlah orang hatib berselor handap. Kada saya kalau berselor handap di atas, maksudnya hatibnya di luar masjid berselor, kada ada hubungannya kalau cuma. Nah itu ngarannya menjaga muruahnya hatib tadi, menjaga muruahnya. Kada menjaga sahaja ya kalau jalu dipilih hatib, apalagi hatibnya dasar kada tahu, dipilih juga itu. Jangan nyanyi hatib banyak, hatibnya asal anu aja, jangan. Bacaan Qur'annya kada beres anunya nih hatibnya,
Hanya bisa aja baca Latin, kan ada buku khutbah bisa aja. Ayo pakai buku khutbah asal bisa membaca Quran, baca Quran aja kan, tapi bisa. Tuh. Jadi siapa yang ada hajatnya supaya kabul, berdoa di situ, minta lawan Allah tempatnya di kuburan kayak itu. Kenapa mengambil berkah yang dikubur ini? Fakana nasu yaksiduna qabrahu hatta balagha, maka adalah manusia berniat menuju kuburannya sampai balagha ila anna kullaman abara ala qabrihi raqiban yanzilu wa yamshi rajilan, sampai begitu manusia sudah paham, lewat aja melintas di atas kuburannya, di adam kuburannya berturun dulu, anyar dihirit, anyar berjalan lagi, karena menghormati si pulan tadi. Kenapa? Inya memuliakan selembar rambut Nabi, mengambil barokah rambut Nabi tadi. Boleh kalau tabarukan di situ, taburukan di kuburan tuh. Kadanya menyembah kuburan pang terlalunya. Orang yang datang di kuburan tuh imannya sudah tahu, ini Allah Tuhanku, ini aku sebagai hambanya. Kada mungkin menyembah kuburan itu bungul, kada nyembah kuburan. Jadi imannya orang yang datang berziarah itu imannya baik. Cuma kami ingatkan, kalau berziarah baik ke Banjar, ke Sumpul atau ke Jawa, ziarah Wali Songo, yang diperhatikan tuh sembahyang, jangan yang diperhatikan belanjanya. Berziarah sampai sembahyang tertinggalakan. Makanya belajar cara menjamak, mengkosor sembahyang supaya nyaman dalam perjalanan. Ini karena sembahyang kada dianuakannya. Nah, kemudian mana yang ulun hendak sambat akan tadi yang lebih anu. Nah ini lagi nih. Nah, karena sallallahu alaihi wasallam iza tawadhu'a, adalah Nabi apabila sidin baudu. Kalau Nabi itu baudu, badaras sahabatu radhiyallahu anhum, sahabat barabutan ila wudu'ihi yatabarrakuna bil ma'il ladzi massa a'dahu sallallahu alaihi wasallam. Sahabat itu kalau melihat Nabi baudu, barabutan mengambil banyu bakas Nabi, ya, supaya ya bakas Nabi, banyu yang menyentuh anggota tubuh Nabi. Artinya yang baudu bakas muasir, diambil berkah wudu Nabi tadi, diambil Nabi lolah bakas wudunya Nabi. Nah, wa kanu la yatanakhamul sallallahu alaihi nukhamatan illa dallaku biha ajsamahum. Dan adalah mereka tidak berdahak Nabi kecuali sahabat tadi mengambil dahak tadi disapu akan di awak mereka. Pian jangan berpikiran dahak kita lah, mendahak kita yang sampai anu itu. Ulun bahari di Masjid Al-Karomah, ada Habib Ali Al-Jupri sidin bersandar di Masjid Al-Karomah tuh bubuan pondokan bahari. Kalau datang banganga sidin ludahi, Habib Abdurrahman meludahi, itu biasa sudah di Martapura buan wali-wali itu, termasuk ulun minta ludahi. Pernah satu saat sidin mulutnya kayak itu, nah banu aja, tapi Habib Ali terkencang sedikit, terbanyak anunya. Kalau Habib Abdurrahman kadang kayak angin. Kalau Habib Ali itu ada tempiasannya sedikit, kada bau tempiasan. Pernah pas ulun di bawah pohon sawu malam Jumat kan, abah guru sekumpul dengan guru di wadah guru Padang itu membaca apa itu, membaca burdah. Nah, mengambil berkah di bawah pohon anu itu, pas ada Habib Ali yang biasa di Masjid Al-Karomah. Ini Habib Ali Al-Jupri, Allah yarham. Banganga ulun minta ludah, itu kada barabutan orang ulun ada. Minta banganga, iya diludahin tuh, rupanya dahak sidin masuk. Ulun taguk. Jorane anu keluarga kada jiji ulun taguk.
rancak aja juga kalau di Martapura tuh kan rumah Sidin agak tinggi, di atas situ Sidin anu guru Padang beludah bubuhannya minta banyu nyes tumat dulu keluar dulu sebelum Sidin membaca burdah ke muka lawan abah guru sekumpul. Jadi habis satu duduk dulu abah guru sekumpul. Nah Sidin meludai tentu meludai hanya Sidin anu meludai banyu tuh bubuhannya beratan mengambil berkah guru Padang Marina abah guru sekumpul. Nah ulun kada pernah membawa botol, bobanya bawa botol pondokan santri. Ulun kada membawa botol, ulun langsung muntung awan guru Padang ke muntung ulun. Nah itu mengambil berkahnya. Nah ini ada sahabat tadi mengambil dahak Nabi, disapukan di awak dahak Nabi tadi. Nabi lain, kotoran para nabi yang muktamad lah, kotoran lebihan kotoran nabi itu kada najis. Itu yang muktamad, ini yang perlu diketahui bubuhan kita. Dan kada jijik orang ini kada najis. Karena kita lihat beberapa sahabat melakukan. Kalau nya salah pasti ditagur Nabi, ya kan kayak itu. Kalau nya jorok pasti ditagur Nabi. Jadi dahak tadi disapuakan di awak Sidin. Wasyaribat, nah ini. Wasyaribat Ummu Aimana baulahu. Ummu Aiman meminum kamih Nabi. Nah, Nabi itu awak Sidin harum, suci, bersih. Umak ya mengkultuskan mana? Ini kada mengkultuskan memang nangka itu faktanya pintarai. Kada mah ada ikam yang mah ada orang yang seharusnya dipuji, ikam kada memuji. Ingat loh kedudukan Nabi. Allah Ta'ala angkat memang nangka itu anunya, buktinya, fakta sejarahnya nangka itu. Nabi kada melarang. Itu satu. Wa Abu Thaibah Al-Haji Mudamahu. Adapun Abu Thaibah tukang bekam meminum darah Nabi. Kada najis berarti darah Nabi itu. Inya di pasal Nabi kena tuntung lah ikam bekam darahku ini ikam tanam. Ikam masuk akan di mana kah ditanam di apa itu? Ya ikam sembunyikan, ikam diamanakan kayak itu. Sudah datangnya sudahkah diamanakan tanah sudah jadi diamanakan di mana kamu di parut ulun ya. Nah di situ sini ada. Nah Abu Syaribat damahu sallallahu alaihi wa sallam misalnya Ibu Zubair. Di sinilah zakara Syekh Al-Bajuri. Nah menyebutkan Syekh Al-Bajuri. Syekh Al-Bajuri kitab fikih ini. Syekh Al-Bajuri menyatakan anna fadalatihi sallallahu alaihi wasallam bahwa yang lebih-lebih daripada Nabi itu darah Sidin, dahak Sidin dan lain sebagainya. Karena kami dengan yang lain karena pian kalau pina pokoknya semuanya lebihan yang keluar dari Nabi itu fadalati tahiratun itu suci alal mu'tamad menurut pendapat yang paling kuat para ulama kita. Suci lianna barakatal habasyiyah syaribat baulahu sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ada yang meminum kencingnya Nabi. Faqala lan talijan naru batnaka, kada bakalan disambar parut ikam itu oleh neraka, api neraka, karena ada kamih Nabi di parutnya. Bubuhan Wahabi ikam kalau mendengar, nah ini dalilnya. Sahahu Daraqutni, Imam Daraqutni hadis tentang diminumnya baul Nabi tadi sah hadis sahih. Nah wali anna Abu Taibata, karena Abu Taibah tadi syaribada mahu sallallahu alaihi wasallam meminum darah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'ala misla zalika Ibnu Zubair ya menggawi jua wa huwa gulamun masih waktu kekanakan hina a'tahul sallallahu alaihi wasallam hijamatihi, waktu Nabi memberi darah bekas bebekam Nabi liyadfinahu
supaya ditanam darah tadi. Fasyaribahu tadi Ibnu Zubair ini kada menanamnya, tapi diminum sidin. Nah, faqala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, man khalata damahu dami lam tamassahun naru. Barang siapa yang mencampur darahnya dengan darahku, maka kada bakalan disentuh api neraka yang ada darah Nabi di dalam darahnya. Apalagi keturunan Nabi ya, kalau makjar bisanya nangka itu. Kalau Habib kada bertakun, jangan bertakun itu dulu, ini hukum asal dulu kita bano. Kalau Habib kada sembahyang sakit juga Kalau Habib kada jujur berkali-kali lipat lagi anunya. Cuma ini pintangan keberkahan Nabi kita berbicara. Amun pembicaraan dalam sewaktu ini kada habis kan, mesti ada pembicaraan khusus tentang ahlil bait. Nah, jadi kada bakalan disentuh api neraka. Wa kadza Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhum. Nah, sudah, jadi Abdullah bin Zubair menggawinya. Sudah ya Rasulullah, di mana kamu nanam? Di partulun tanam. Nabi kada sarek. Lalu Nabi malah berpandir, siapa yang mencampur darahnya dengan darahku, maka kada bakalan disentuh api neraka. Ada juga sahabat yang mengambil barakah, yang mencium sininya kalau tuh. Nah, nih siapa yang berbarakah dengan nih lawan ukasah kayak itu. Bersalaman beragapaninya, semuaan selamat mengambil barakah Nabi. Barang siapa bersalaman kepadaku dan bersalaman kepada orang yang pernah bersalaman lawan aku, bersalaman dengan orang yang pernah bersalaman dari aku, Nabi bersalaman di sini. Kemudian sahabat terus sampai kita, katanya hadis musalsal, dakhalal jannah, ujar Nabi, bersalaman ma'anu darah sidin dan seterusnya. Nah, itu fadalatuhu sallallahu alaihi wasallam tahiratun alal mu'tamad. Kelebihan daripada Nabi itu darah sidin, kami sidin dan seterusnya itu suci atas mu'tamad. Dan para Nabi itu kada wajib istinja. Nah, ini yang ditahu-tahu sedikit kan, dikisah-kisahkan sedikit supaya kita tahu kedudukan Nabi itu, apalagi Nabi kita. Bujur-bujur kita manu barakah lawan sidin, supaya kita beringat itu ada dalilnya barakah tadi. Kada diulah-ulah tuh. Kada diulah-ulah mengambil barakah tadi. Terakhir, Imam Syafi'i. Mana ini kisah Imam Syafi'i ini? Lama hadar Abu Bakar Siddiq. Nah, ini aja sudah. Nah, Nabi, kisah Nabi lagi sebiji, soalnya masih banyak lah. Kena lagi kalau nya guru Zaini pas berhalangan, karena kita sambung nih. Nah, ini terakhir. Lamma hadarat Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu wafatu. Manakala menjelang wafatnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, qalat lahu Aisyah radhiyallahu anhuma, lalu Sayyidatuna Aisyah anak sidin berpadah dengan Sayyidina Abu Bakar, bima nukaffinuka ya abatah, abah, karena kalau pian meninggal dengan kain kapan yang mana, dikapanakan kayah pian. Faqala laha, lalu Abu Bakar berpandir lawan Aisyah, fi sawbi hadzal ladzi kuntu usalli bihi khalfa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dengan bajuku ini, nakai bajuku yang rancak ku pakai kalau aku jadi makmum di belakang Nabi. Itu kena ikan pakaikan lawan aku. Faqalat lawa Aisyah radhiyallahu anhuma, lalu Sayyidatuna Aisyah berpandir dengan Abah Sidin tadi, ya abatah inna qad bali, ya wahai Abah, duhai Abah, itu baju pian itu sudah balik kan, balik.
Sudah balik artinya sudah rusak. Pas aja lah. Sudah rusak. Baju pian itu sudah rusak tupang lah, mungkin rantas kah, sudah rusak baju pian itu. Ala nashtari laka kafanan jadidan. Nang kaya apa kalau kami tukarkan aja kain kapan yang hanyar. Kain kapan yang hanyar. Faqala laha, lalu berkata Sayyidina Abu Bakar dengan Siti Aisyah, ya Aisyah, wahai Aisyah, innal hayya aula bil jadidi minal mayyit. Lalu ujar Sayyidina Abu Bakar, alasan sini supaya anak kada tersinggung, nakai kalau yang hanyar itu lebih bagus, yang hanyar ini lebih utama dipakai orang yang hidup. Kalau yang mati ini biar aja, yang buruk-buruk itu alasan Sayyidina Abu Bakar. Padahal baju tadi biar ditukari orang 100 juta tuh ya kada dijual, karena bakas di belakang Nabi dipakai. Cuma nangka ini juga kita umpat mengatakan aja pang amun salah tolong ditagurakan lah. Nah kayaknya kalau ada orang berjual itu, berjual ini bakas tasbihnya guru, ini bakas ambil lah barakah, tapi dilihat-lihat dulu orangnya. Kalau pina diwaluhi orang tuh aja, ya kalau ini terserah piannya jar, maharnya tasbih tunjuki orang maharnya 50.000, apa kabar? Itu kan maksudnya 50 juta, sekian puluh juta. Dilihat-lihat dulu, duit itu bermanfaat kemana lagi? Kalau pina dibunguli orang, termasuk kelambu itu, kelambu ini, diulah orang kelambu Ka'bah. Kalau pina ulahan tuh aja kita dilihat ya bujur-bujur ahlinya, dan bujur-bujur yang datang itu jujur. Nya banyak juga wah ini yang Nah ini ya bakas apa itu tutupnya Rasulullah, ada kainnya itu sudah nih mulai zaman Nabi ini kain ulun lihat rasa-rasanya pabrik di zaman Nabi untuk kainnya itu model kain yang apa itu kalau orang kain tahu benar kainnya itu model kain apa itu ya nang kayak kain-kain horden tuh yang kayak plastik tuh kayak kayak apa yolah model kain tetoron nih adalah di zaman Nabi kain nang kayak itu. Kainnya itu yang ulun tahu tuh itu diulah di zaman modern. Ya kan? Mulai zaman Nabi jar keluar lagi duit dibunguli orang. Nah itu modus, hati-hati juga. Artinya kalau yang nyata-nyata mengambil barakah yang jelas benar, ayo lakukan. Bakas baju abah guru ulun kan cak bawa ini bakas kopiahnya Habib Z, ini bakas tapi sidin ada di rumah suruh pakai. Kalau yang nyata bakas kain kaci yang pernah disapu akan ke awaknya Habib Ja'far Kudus. Ada ulun menyimpan memang ada ulun minta dengan ulun minta dengan yang rancak mengawali sidin. Ulun seorang yang tahu menyapukan waktu dengan Guru Udin itu. Guru Udin tuntung Habib Ja'far dimandiakan, bakas banyu yang sidin tuh diambil guru, dijilat sidin, Guru Udin menjilat Guru Udin. Ulun menjapai bagian ulun sapu, ulun minta kayaknya tuh ada di rumah. Kalau dipotong ganalnya nang kayak ini itu 10 juta saya ini kalau 10 kan 100 juta gasan ulun kawin muha ulun bariakan karena siapa yang hendak ulun bari saya ada saya ini sedikit hendak gasan mambil barakah sidin ya kalau tuh boleh lah. Ini sudah contoh kenapa kalau mengambil barakah orang soleh ya Ja'far Kudus mengambil barakah orang soleh ya tuh paham sudah. Nah apalagi kawin dengan ulama yang soleh ada apa-apa. Makanya kalau ada tuan guru mencari bini nambah bini, ayolah kasih mengambil barakah sidin, terima aja. Tuan guru yang lain kita, tuan guru kita ini kan lain tuan guru, kita melakukan itu karena memang bakat alam itu aja kada Pak.
Sekira ini dulu karena kita sambung lagi. Minta maaf benerlah Guru Zaini Sidin kada kawa hadir karena memang maklum kan ke Banjar kemana-mana jauh banget sih perjalanan. Nah wajar uyuh kada gampangan uyuh. Ayo pian kesambutan aja bolak-balik sudah uyuh juga kalau apalagi sampai ke Banjar ke Sangatta sana kemana-mana. Ya itu aja ulun curiga ulun Guru Zaini ini bebini lagi di sana itu aja pang. Dengar Guru Zaini ini. Minta ampun maaf, minta redha dunia akhirat, mudahan kita dapat keberkahan. Adapun pandiran-pandiran ulun yang kasar apa segala dimaklumi, minta maaf bener lah. Nah mudah-mudahan hanya sekadar mudah-mudahan kita sadar yang tadi masalah orang tua apa diperhatikanlah kawitan mintuha diperhatikan bener itu mintuha apalagi abah mama mintuha samakan dengan kuitan seorang artinya dihormati. Duit jangan pelit dengan mama dengan abah orang nak berberkah yang sugih nih yang berduit kada titik banyu dikacak saking pelitnya banyu aja kada keluar apalagi duitnya saking pelitnya hari-hari dengan mintuha pelit pada mintuhanya itu bubur kacang terus dimakaninya anunya nih hari-hari bubur kacang supaya ongkos murah. Bukan kada nyaman bubur kacang cuma amun hari-hari datang kawalnya ikam sudah kalau nikah dengan nungke apa kada nikam bekesa ketemu kau sugih mana ikamnya apanya sugih mintu aku tuh pelit jarnya. Kenapa pelit? Hari-hari makan bubur kacang, besokan sarapan bubur kacang, siang bubur kacang, malam bubur kacang, nasi itu waya-waya aja supaya murah ongkosnya. Umak jar aku kan ajarnya mau maatur mintuha ikam tuh supaya sadar. Jangan ikamnya tahu ini tukang gawi orang waktu di Pondok Bari. Jangan ikam macam-macam itu. Ayo aja tenang aja supaya inya sadar. Awaslah sampai datang inya ke mintuha. Bila mintuha ikam sorongan di rumah, mintuha lakinya ini nah yang laki-laki pelit setengah mati. Bila mintuha ikam karena kalau pas mintuha biniku dengan mintuhaku yang bebinian yang mintuhaku bebini dengan anaknya dengan istriku tulah ke pasar karena mintuhaku sorangan karena kamu telepon sudah pas sorangan kawal tadi assalamualaikum ulun kawal minantu pian oh iya kah ulun kesini membawa obat vitamin nah luar biasa vitaminnya wah jarnya aku ngaran obat tuh bahari garing aja aku mamaku memaksa kada mau aku ujar yang ini tahu. Nah vitaminnya gratis pak. Oh kalau gratis aku coba. Enggak gratis aku naik. Begitunya minum kada lawas tegoreng. Ujar kawan ikam bari kan ikam bari kada ini obat goreng dosis tinggi supaya goreng. Mana anunya ini bawa tas sudah kawal tadi. Mana kamar ini kamar yang wadah gudang. Bawa minta ikam. Ikam apa minta tenang aja ikam. Sekalinya kain kapan dibawanya gua dibungkusnya kain kapan tadi oleh si kawal tadi. Ikam apa mintu aku ini biar kayak apa mintu aku kada aja ikam bawa pekat di bawahnya diikatnya nang kayak orang di dalam kuburan mintuhannya nih diulah hanya guring kan orang guring mati diminumi obat dosis tinggi tadi hanyar ikam keluar jarinya atau ikam di dalam cuma kita menjadi mungkar nakir ujarnya kita pukuli mintuha ikam nih amanya kita pokoknya tenang aja ikam supaya tobat nih matinya lampu di kamar jadi kayak suasana dalam kubur di suasana dalam kubur matinya lampu hanya dipukulinya ngalan orang kada mati orang kada siup hanya atau guring aja takajute cuma guringnya masih kada kawa dipukulinya terus dipukulinya dicambuknya dilihatinya baju di dalam kuburan aku sini kada mati aku ujar siden begitu Sinta duduk langsung marab buka ujar ujar kawal itu marab buka inya ngaran orang kada mati bujuran ingat kadanya Allahu Rabbi ja waman nabiyuka Muhammad nabi selamatkan kada dipukulinya besukan makan apa awas badusta jar bubur kacang jar pukulinya teng siang makan apa? Bubur kacang asal menyambat bubur kacang pukulinya makan malam makan apa? Bubur kacang. Rancak makan apa di rumah ikam bubur asal menyambat bubur kacang pukulinya. Ini orang antara sadar awan kada.
karena kebanyakan tuhuk dipukuli, siup pulangnya taguring siup asli. Nah sudah tuntung tadi, nya masih guring kan, obat masih diandak pulang di kursi yang menerima tamu. Bulik anu itu datang bini, kenapa nih abah? Astagfirullah, alhamdulillah. Biar aja waktu ini bebalar-balar janya. Yang penting aku kada mati bujuran jarinya. Aku rupanya ditagur Allah Ta'ala. Ada malaikat tadi datang kawal si anu tadi memperingatkan sekalinya mimpi semua. Padahal bujur yang tadi orang tua. Anu mamanya lah, ingatilah mulai esoklah. Itu duit di barang kas jangan disimpan. Ingati makan normal kayak kembali. Anu makan bubur kacang itu hanya makanan tambahan, bukan makanan pokok. Ampian kita pelit. Hati-hati di anu malaikat. Nah bubur kacang tadi itu bang kasanya ini aja dulu, minta ampun, maaf, jangan pelit. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana abdana nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa'afani karim wa'afani rahman wa'afani arhamar rahim. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.